tukae chini kidogo ndio tuweze kuanza kwa maombi. Karibu gavana na viongozi wengine ambao waweze kuja kuwa na seneta, Mheshimiwa Dan Kele, waheshimiwa wengine wote wa County Assembly ya Meru wakiongozwa na Deputy Speaker. Kwa hivyo, Igembe Central oye! Sasa tuanze kwa maombi. Twambiririe naye. Pastor Ezekiel, tafadhali njoo. Ndio tuanze kwa maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtulie tuombe. Mtulie tuombe. Twende twakirie mucemanio yetu. Our Excellency, Gavana bonthe. Haleluya. Katurombe. Mtulie tuombe. Baba mwema, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema wastahili utukufu na heshima, wewe ndio Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa kwa ajili ya jioni hii ambayo umetupea. Mungu ambaye Jehova, tuko na Our Excellency Governor and all other, waheshimiwa mfalme wa falme, naomba Yesu mwema ushuke ukatawale na ukaanze pamoja nasi. Tazama mkutano tunaofungueni, Jehova, uwe mwaminifu, ukatutangulie na ukawe kiongozi mwema katika huu mkutano. Karibu Yesu, ndipo tuongoze na kutia nguvu kila mmoja wetu. Jehova, tupe Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, utuongoze kwa neema yako na rehema, na sifa zote zitakurejea ukiwa kitini chako za enzi, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwana mkombozi naomba na kuamini. Sema amen. Thank you. Tumpigieni makofi moja. Nasema ile ya CBC moja. Thank you very much, Pastor Ezekiel. Njukie kanya ka ukaribisha gavana wetu, mwana wetu uria twendete, ndene Igembe Central. Nikaribishe. So, nikaribishe viongozi wote ambao wa boma kuyenia na gavana wakiwa pamoja na seneta wetu Kathuri Murungi. Makofi ya seneta. Karibu sana seneta. Tuko na mheshimiwa wetu ambaye tunampenda, Dan Kele. Makofi kwake. Tuko na waheshimiwa wa bunge letu la kaunti wakiongozwa na spika mwana wetu Njia Ali ambaye ni deputy speaker. Makofi. Kuma hau mbere tukaribishe gavana na nkethi iria ndibwire ne gavana, tiguo? Igubuligana nkethi ya gavana. Meru! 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 Twage turembi. Gavana ariwa arenda Meru twage turembi. Ti bamwe bena ara bangi bena, turenda tujenge pamoja. Karibu sana. Thank you so much. Asante sana. Kinara sub-county admin tumuringire rwererwe. Na inyuĩ ũngĩ etagwa Tony nwe tumuringire rwererwe ũngĩ. Asante sana. Thank you so much, Your Excellency, the Governor of Meru, the Senator of Meru, Honorable Mheshimiwa Igembe Central, members ba Assembly, na antu bonthe ba Igembe Central. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Noma si noma. Asante sana. Nontu bwa thaa, ikubea gukarakara mono, ikio twagitangira kenda tumatuka mono na rwero sana. Na mucemanio na juu, kenda jumenya gwita bubwega na mutaratara na jwita na rwero, mwene mucemanio ni ngavana wa Meru, Reverend Mutuma. Tumuringaringire na wene tumukaribishe. Karibu ngavana, ombe gutwenderesha ke mucemanio rero, karibu sana. Waheshimiwa baria bonthe bari kuo, mubunge wetu wa Igembe Central, MCAs betu, bamami, arocia na atanocia, Bwana Yesu asifiwe. Kuriteri ngui cia Mwathani. Mwathani nu mwega magita yonthe. Mutana wenu atiyire mutumwa. Turingirei Mwathani rwi rurwega. Asante. Ndibwendete mono. Mbwendete mono bamami bakwa. Kinya bakwe. Kinya bakwe. Kinya bakwe. Kinya bakwe. Kinya bakwe. Asante. Mbere, kamba mbiririe kuburomba urekeri. Nontu inkumenya burerirwa mantu ja mucemanio jwa ngavana utuku. Bangi berwa rukiri, na beeja mapema mono. Na inkumenya bamwe barethetia bataruma munyanki. Tima? Bataruma i? Munyanki. Lakini nontu bwa wendo, nontu bwa i? Nontu bwa i? Na Mwathani kiri Zaburi ya 133 ariuga, ara antu bagwatanirite, ara antu bendene, ara antu bena urumwe, au, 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 au hone ya Machogolo, au, au Igembe Central, au, au Meru, au, nio Mwathani aracia itharimo bia au. Au kwa ndani keleu. Au kwa mwenda lieu. Au kwa mutuma ntwethingi au. Au kwa Morris Ontarangi au. Au kwa Kabera au. Au kwa Muree wa Igembe East au. Au kwa Miata, au kwa Kairi au. Au kwa Mbijiwe. Au nio Mwathani akaria i. Au kwa ndani kele au. Au nio Mwathani akwenda kwaria i. Au kiri seneta wa Meru Kathuri Murungi au. Nio Mwathani akaria i. Au kiri deputy president wa Kenya Kithure Kindiki au. Au kiri president wetu Ruto au. Nio Mwathani akwenda kwaria i. Kitharimo kinene ndene ya Kenya yetu. Ndene ya Meru yetu. Ndene ya constituency yetu ya Igembe Central. Antu bakwa, tukwija tucereri kidogo, kwina kintu nkwenda kuburetera. Kwina gintu nkwenda kuburetera. Lakini nontu twacererwa, ibio ngweterere kenda ndiburetera. Indi ngari itakinya. Ti sawa sawa? Kakubatire kuria kuya nontu ngari itakinya? Itakinya. Lakini ruuyu, either ruuyu rukiri, kana Jumatatu, tukethira twina mbeu iyo ngwetere. Nontu inkumenya antu bakwa ba Igembe Central babatire kwithira bena mbeu. Amwe na buu, buteana buthuki. Ira uria kwina buteana buthuki. Mbere uria kwina buteana buthuki. Ntikwenda kuruta kanya kaingi, ndienda ukwira, ndeerire atongeria baa bambitire antu ba Igembe Central, ntirimane nabo, nontu kwi ntumwa nkwenda kubutuma nio. Gintu kia mbere, mubango juria ndi najuo ta ngavana wa Meru ni kwinga mpara ndene ya Meru. Muntu wa mbere wa Mumeru ni uu i mpara. Na nibwo nontu ndaria mbetere, ndaria ndeerwa lori yukinya Nanyuki. Ndauria indi bukaita ndaria mbetere mwanka utuku. Ndauga kambeye ndibwire, nontu inkumenya bwambelewa, ruuju turokanire kenda twona mbeu. Ni sawa sawa? Lakini amwe na kwithira butiaana na mbeu, butiaana buthuki. Riu, twina mantu jamaingi tukubuiria. Mwathani uria uri iguru kuuma ari utwotongeria, ni tukwithitie mantu jamaingi. Gintu kia mbere ni kwithira twina ngwataniro iria twi nio na atongeria bonthe baria bukwona mbere yenu. Ni tuciumitie kwinja barabara, ni tuciumitie kwinja nduuji, ni tuciumitie gwaka kilasi iria cia ECD, na ituciumitie kuuria kinya thirikari iria nene itutethia. Macibitari yetu ibukumenya thina Meru ii yetu iria nene ni mantu ja murimo, muno muno murimo jwa kansa. Twikujukia utongeria, ndetire twina atongeria baa nontu ntienda kuua mantu jau jakwa ningwa. Ndera President Ruto, Meru twina thina ya murimo jwa kansa. Twitithirie cibitari iria nene ya Mutindwa, antu betu batigetae Kenyatta. Twitithirie cibitari ikinye level ya Kenyatta, antu ba Meru batigetae Nairobi. President amburia, "Uu, ngavana?" Atwa mbeca igwitwa bilioni 1. Bilioni wamitandika ikinya Nairobi, witandika karatasi kamwe kamwe ka ngiri, ngiri, ngiri. Utandikite nthi. Ikinya ku? Nairobi. Twaromba president wetu turi na atongeria ba twitithirie Meru, twithire twi na city kinya twi, twithire twi na city, twithire twi na city. Kinya twi twikumairie. President auga Meru ni city. Twera president baatwi thina iria nene twi nacio ndene ya Igembe Central. Thina iria nene, thina iria nene. Ya mbere ni barabara, ya ijiri ni ruuji. Ti ma? Mathina ya Igembe Central ti barabara? Yangi ti ruuji? Imite stima? Ii. Ndani kile mbonete agituliria. Sawa. Sawa. Sawa, vijana, tulieni. Tulia. Mbonete Mheshimiwa Ndani kile akethetera antu ba Igembe Central, akaria mantu ya barabara Ikore, akaria mantu ya barabara, barabara ya Thero, ne Muringene. No, no, bukainei, bukainei, asante. Bukainei, asante vijana. Tukinyie nende. Na baria baukirukira ndiricani nende, ndirica ni ingwe. Nu ni ingwe, nu nende, nu nkumirie into biria bionthe nkwenda. Antu ba Igembe Central, ndirenda ubwira nontu bwa ngwataniro iria twinio na atongeria, nontu bwa ngwataniro iria twinio na MCAs, nontu bwa ngwataniro iria twinio na MP, nontu bwa ngwataniro iria twinio na seneta wa Meru, Meru niitite gucenjia. Meru niitite gukara bwega. Meru niitite kung'ara. Meru niitite kwona weru. Ni sawa sawa? Na turenda weru bukiambiriria kwonekana, bwambiririe Igembe Central, bwambiririe Akiria Ng'ondu, bwambiririe Njia, bwambiririe Igembe East, bwambiririe Kangeta. Bwambiriria nthi rujini. Ti sawa sawa? Na turenda butugwatie nteto ii mbere buturombere. Bwa jairi, butusapoti, nikenda mantu jaria tukuua, mantu jaria tukuromba thirikari yetu iria nene, mantu jaria tukwira president, atuthikira na atukwiriria. Ti sawa sawa? Asante. Ndirenda kuthiria kiugo ukenda twana mbere kimbukiria. Nontu ikomea kwi antu bakeeta wa thiru rujini. Kwi antu bakenamo kimutubwa. Tima? Atuthirie, na kwi antu bageeta uliki au nara, nara Kasolero anda nara. Ndienda kuuria atiri, Moi, turi atongeria. One, two. Ndirenda kuuria atiri, Moi, antu ba Igembe Central. Turi atongeria twendelee na ngwataniro kana twathukane ya Ni ngwataniro tukwenda? Twendelee kusupport thirikari ya Mutuma Ntwethingia? Kana noko kendu? Noko tugacokia miaka iu ingi 2027? Ibana bakwa Mutuma Ntwethingia tuta. Ingiri mwathani ruru. Ibana bakua muntu wina mic ikona ya kandu were hatarini. Asante. Ibana bakwenda umbira narua bamami na arocia na atanocia. Ati kenda twendelea kurwira mantu yetu, barabara cietu, ruuji, kimera kietu kia miraa, ndani kili no tuta. Na bana bakua. Kathuri Murungi seneta wetu. Kinya Kathuri augite Mutuma ituta. Ti giti kia ngavana. Kana nete bukwenda? Tega bansapoti. Tega bangwate mbaru. Kathuri agwatire njara imithika riria baromba giti kia gavana na kiama kia UDA aukiria njara imithika iguru. Auga Mithika nakubua ngavana o Meru. Na we aumite na alignment. Ngai amutethie ona giti. Mithika aga. Nende turienda kwira Kathuri kwi njara kinya impotho, mia njara Mithika ni ndito muno ga wende ya nene ne Mutuma. Kethira naukirie njara Mithika no Mutuma agare murukirie. Ite impotho. Ite impotho gwata ukiria. Tumwire agwate njara iyo ukiria agwe 2027 Mutuma ituta. Ukiria injara tugwire public participation. Asante. ntuku ingi ta narua. Yagwa, i kirasi ya nawire cia kore mwe. Kirasi mwanja Kateloa. Ibukwigua? Agwa barabara ikore ni atekethua. Barabara ya Thuru Rujine na Muringene. Ti lami. Siasa, siasa ni interest. Tutibati aturi betu kurira. Baria bakuua bo ibengirwe bethua, baathu tutirengwa twi thirikarine. Ti mma? Ta kwenda Kindiki wetu arengwa? Kindiki kwa wina thirikari kuuma Tharaka? Turenda kuua thirikari ya Kenya itu? Tamwiana? Ukirie njara bwea. Tuta. Sawa sawa. Nayo ya makai ntikwenda gukia kaita kanene. Kenda tumenya uria bwanite. Ndenda kuburia bwate rwi, tukaribishe seneta wa Meru, Seneta Kathuri Murungi, tumuringire rwi, tumuringire nkumo, eya atukethie. Moja, mbili, tatu, twende! Haya. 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 Antu betu ba Igembe Central, Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono juu nione kama mmefurahi, mmefurahi. Weka mkono juu, weka mkono juu. Ii, tontu betu na tubugwiritue ndona bwina nkanya uju. Bwina nkanya, bwina nkanya uko bwagwirwe zaidi. Ibugwiritue. Ambone njara uria bibugwiritue na mbio, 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 mbio. Nandi antu betu njuria atiri, ndukumenya antu mbere bathuganagia seneta na ngavana babati kurwaga utuku na muthenya. Ni antu batwire uthugani niu katiba ya Kenya yaandikirwe. Katiba ya Kenya yaugire kugia seneta na gukaria kaunti. Ibukwigua? Na riria kaunti igwita bwega, kinya ukagwirwa kaunti ni igwita i. Riria itigwita bwega, seneta akaringa bururi. Akauga kaunti yetu itigwita bwega nontu ngavana akuremwa i ngugi. Tutonya twarekebisha aria kwathuki. Kathuri na athithiria bwega, athithiria bwega. Itwaba kinya gwate konteka ukange bunkundia gochuru ri. Kinya kwabwitira kerere Meru. Wale wako hapo watoke kidogo. Wale watoke kwa mashine. Ibo antu betu. Ibo kwere kono tugonge ukathuri agwitere, agwita mpanga. Na ikugwirwa mono nontu bugwitikiria kweri. Bugwitikiria batwi nontu ndironere uju. Ri matunu atonya gitene kia ngavana. Itukomba kwaria na president tu baire na ajumbe na MCAs, na tukareta into Meru. Ibo kwigua uu? Ibo kwigua uu? Igita riria ringi gutiro twakara nthi na ngavana kinya ntuku imwe twita kwona rais. Nontu uria wari umwe, ari munyapara, nwore king, nwore queen, na uti muntu ungi atambwaga kiri antu bonthe ba Meru indi. Lakini tukwambiria kwina Mutuma, tunaenda kwa rais, tukeja, agaka irasi mugwanja, agateja kanisa, akeja akambiria bara Kobe, na iu ingi cionthe. Igwe Muringene gweta Rare, iji ingi ya kuuma aja KK gweta Athuru mwanka stage. Iu cionthe cii mapune president, na acimurikite na ritho. Tugwatanirite Kathuri na Mutuma Ntwethenkia. Na ndani kere tujure aja. Ntukwona? Ntukwona kwi muntu agaturema? Kwi muntu agaturema? Na ndendete bwaitu tugwate mbaru Rais William Samoei Ruto. Tukwigua uu? Undu ma Nairobi o thaa ii antu mambira, "Tafadhali Kathuri, ita. Ita kwina mucemanio, weta wira antu ba Igembe Central." Baikara jaka bandu bena ka pressure kidogo. Bambira mbwira bo relax. Bunoke nkoro, ibo kwigua? Nontu abamurikite na gitaa kiria Murungu amurika nakio, aje Igembe Central. Nambira mbwira bukamaka, Hata miradi yonthe iria promisete Iriaji atafanya yote. Na ibukwenda twendelee kugwatanira na ngavana na Dan Kere na MCA betu bonthe ba Igembe Central. Twamwitira ngugi bwega. Na bagwikara jaka butikwenda thirikari ya Kindiki. Lakini Kithure Kindiki, si mnajua Kithure Kindiki? Si ni mtoto wetu hapa? Tunaunga yeye mkono. Tunaunga yeye mkono. Kithure Kindiki ni fire, si fire? Weka na vidole mbili. Kithure Kindiki ni fire, si fire? Ni moto, si moto? President William Samoei Ruto ni fire, si fire? Ni moto, si moto? Tutam ya nani? Kindiki. Profesa Kindiki. Samoei Ruto. Weka juu vizuri, simama, simama. Ongea, ongea, rais wana. President William Samoei Ruto. Profesa Kindiki. Tumekubaliana ni two term. Sema two term, two term, two term, two term, two term. Asante sana. Antu baria bangi bakwira tume thirikarine. Muntu uria uri naro Central na ari thirikarine miaka 2, gutira ndona aturetete aja twari mantu maendeleo jetu. So, kiria kwenda kubwira ya mwisho, kuuma nandi tumekubaliana na gavana, twitite ward by ward, ward by ward. Niguo tuigua uu? Niguo kwenda twija ward-ine cienu? Twarananira ward-ine? Niguo kwenda twija Kaira kira ng'ondu? Niguo kwenda twija kira ng'ondu? Niguo kwenda twija Kangeta? Niguo kwenda twija Njia? Athari Igembe East? Niguo kwenda twija mutaona witagwa Mure? Niguo kwenda twija Kabura? Niguo Gaitwi? Niguo kwenda twija no? Nani no twijite kinya gwa mutani narua. Tukeja na ward-ine, tukarenge the whole day. Bawe tubwe nafasi ya kwaria. Tumenye changamoto iria bwinacio ward-ine, nikenda twija kairi aja kuratify na gwitikaniria uria twetete mwaka jwa 2027. Lakini bwega antu betu, Mungu awabariki. Nataka nimwalike mjumbe wa hapa sasa. Nataka nimwalike mjumbe. Asante sana, Mheshimiwa Seneta. Mheshimiwa Gavana na viongozi wote, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri Ngai wikaga. Asante sana. Hebu tusikizane. Pande hii ya Igembe Central, oye! Katikati ya Igembe Central, oye! Katikati ya Igembe Central, oye! Mheshimiwa Gavana, watu wa Igembe Central ni watu wa amani na ni watu wanapenda maendeleo. Mbere mbere, Gavana, epa asante. Nontu bwa kwithirwa na county assembly yetu itongoretwe ni ali na MCAs bonthe ba Meru. Nontu bwa tukurugiria sheria ya ukabira kimera gietu kia miraa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ni two term, si two term? Antu batumaira miraa ikirwa sheriani, kenda gutugwatwa musumari gwatwa thimu mukatwa inyasa, ni two term kana two term? Hebu waonyesheni waambie ni two term. Bwana Gavana, unajua hapa kwetu hatujawahi kupata mbegu. Hatujakuwa mbegu ya na wakati tutakuwa mato. Bwana Gavana, mbele ile. Gavana toyo. Gavana toyo. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Seneta toyo. Seneta toyo. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. MCA tababa. uwakaribishe Igembe Central na uwaambie hapa ni nyumbani, hapa ni stronghold yako, na watu wa Igembe Central wamekwambia wanakupenda. Hata wamekwambia I love you. Kwa hivyo, ndio tukwenda kwaria muno. Ntikwenda kwaria muno ntu mathaa. Kwenda kwira antu betu. Bathi kuruta thirikari twina ngwataniro. Na tukwenda gwita atia? Harambee! Harambee! William Ruto! Kindiki! Gavana! MCAs wetu! Mandane Ligele! Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante. Turingire Mheshimiwa Dan Kiili. Igukwona u Ngai agutharimire na nthaka inthongi. Ii, kumurika ya riua igwitwa Dan Kiili. Amurika ya riua uthio na kinya maendeleoni. Muringire. Nitaleta Marius Ntangi. Dakika moja. Asante sana. Ibwendete gavana yetu? Ibwendete gavana Mutuma? Mbona tuba tukwenda tukwenda na hata loi. Gavana na serikali tuka au. Tukwira haraka sana. Tukwira na serikali yetu. Serikali yetu bwana gavana. Ambao bakurira muno na tiri. Ukurira muno na tiri. Leo tukareta mbeca cienu. By next month, tugathondeka barabara imbi, na tukagwatanira. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kwona gavana ungi kumwabura mbeu oi. Kuri ungi mwona. Asante sana, nkone MCAs bana bonthe beye. Hatukwenda kwarakisa kenda tuweze kuona mapema. Ti sawa sawa? Tuweze na mapema ingine, na wote ndani ya jambo. Ti sawa sawa? Sawa, MCAs bana. Waheshimiwa, kujani hapa na sasa tu wengine. Asante. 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 Ona. Wait, ona, mbere, tuthikiranei. Kwina muthoni wetu ukuretete into bietu, ai ku muthoni uria ukuretete ng'ombe cia antu ba KK. Kwina muthoni wetu aria. Kwina ukureta kamwanya karia ga nkurio. Kwina kamwanya ga nkurio kareta irathoni. Bwana Yesu asifiweni. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. His Excellency, mwekuru wakwa Kamami o Makanda umite aja 70 meters. Nyuma aja turi. Na mutano ng'ina wa Mheshimiwa Kiri, mutano ng'ina Chibu. Niwe warairie uthoni bwa mwekuru wakwa. Antu baba bonthe, utiga ntigerie His Excellency, ndaitira kinya mwabiere biboro na bionthe babi. Naende kapugeni uju, uni ndienda kuromba gintu kimwe aki, nontu tukwigua uria Mutuma His Excellency baranagia na Mheshimiwa Kathuri. Na baatwi tweta gucoka Imenti, na twitite gukara nthi na Mheshimiwa Kathuri, na twite turomba Mheshimiwa Kathuri bakarotigana na Mutuma wa Ntoithiku. Tugeeta tugeetikaniria, na inkwona twitite gwitikaniria. Bakarania bakari uu bakari, uju agwata ungi mbaru au ari, uria ungi nwe agwata ungi mbaru au ari. Mwaka jwa 2032, babu Igembe bwakwikia ngugi, mboniani na njara. Babu Igembe tukeeja nandi gwika ambitions cietu nthiguru. Tugeka our ambitions nthiguru, Twi tayari tugwate Mutuma mbaru 2027, na 2032, twagwatana nabwe. Tugwitikaniria uu, Ruto Muruto naromba ngwataniro ya Kathuri na ngwataniro ya Mutuma M'Ethingia, tukwira Murungu mutura mwoyo amiturie. Tukumira uria bacenire Meru, uria bokwire Meru, bagetikiria Meru yaragana kairi. Tugwitikiria imwanka tutegete. Mwathani abutharime. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utarika mwarie nkurio, iyonka twetere mwarie nkurio. Arete. Kwina Mheshimiwa Kambura. Waheshimiwa batearia. Waheshimiwa batearia, ndakwira ukaukiria njara mheshimiwa. Baba ka no tuko na into na twina ekuru bakwa. Sawa sawa. Mama Kambura auri i mwarimu, i mukuru auri mwarimu okwa mathabu na chemistry. Bwana Yesu asifiwe. Tukurete gwikua. Asante. Ingirai mama Kambura rwero rwa makofi mazuri. Mheshimiwa Kairi kuma Kangi ao. No, kwina Mheshimiwa wa Igembe North, Mheshimiwa Nkunja. Bwana Yesu asifiwe. Murungu bwire ibwe antu ba Central. Na wendo buu ndonaga bana nabwo, seneta wetu na MCA ba 2027, guture bwinthe na agona burite ngwire yae. Bwakora? No mbukia kwona muntu ukwenda kinya nubati weta atia? Kugarea wea na uthuku? Wea na we? Wea na wea. Asante. Mheshimiwa Patrick wa kuma Ntunene, Igembe North. Asante. Igembe Central. Mwathani ni mwea. Amainda yonthe. Muntu wa Patrick, Murio kuma Ntunene wao. Gutimendete. Kinya ni ndimwendete. Andu ite gwatiria ngavana, ebwire ya biogwa, na tumwendete na Mungu abete. Ni sawa sawa? Ndio na ngana. Na ngana. Na ngana. Mubange, tondile. Mungu abutharime. Na Mheshimiwa Morris Mwanambi, mwatire na bageni. Asante. Thank you. Thank you, Patrick. Mheshimiwa Kairi wa kuma Kangeta, antu ba Kangeta bweku na antu ba Igembe Central. Nengera Mheshimiwa Kairi makofi mazuri. Asante Kairi. Asante sana, gavana, antu ba Igembe Central, hoye! Hoye! Bana mwacokeria gavana nkatho. Kintu kiria gitumaa antu mucokerie nkatho, tukuthiria wambo buria buraendelea. Mwakene wetu kuma Igembe North mwanka Igembe Central. Untu buu ni untu bwa maana sana. Miaka ina ya nyuma ng'ombe iratwire wita, lakini kuma ntwethingia kwa gavana, ira ng'ombe bari atia? Mutuma two term, si two term. Mutuma two term, si two term. Asante, Kairi, hata wewe ni two term huko Kangeta. Kwina mukuru mzee wa kazi, anaitwa Kagera. Kagera ni toka. Kagera tu. Akathuri. Ibwea. Ngavana ni bwakwa ino mwake ati baba ati ukura na ati kwi matanite twatire na niaugire ni bere bwari ni bwari ya. Mbere ya kurura. Mbere ya kurura aciere betu miani nguru betu na kuthuri. Igembe East Ward, etawa Muri. Muri ni two term, si two term? Muri ni two term, si two term? Tupigie makofi mazuri. Asante. Mutuma kunia, Mutuma kunia. Antu betu bwikua? Umbe baba mure kuma Igembe East Ward, ndio mutuma. Asanteni sana. Si anaweza, anaweza? Asanteni sana. Thank you, Murray. Thank you, Murray. Kwina kijana wa Were Atiwa Sore, Mheshimiwa Mwenda Irie, kwina kijana. Sema sahi, Mheshimiwa. Igembe Central mwikua. Igembe Central mwikua. Mungu ni na Teresa mwikua. Asanteni sana. Ndena mwira, imwendete na bana Mutuma. Imwendete. Na watu mwendete Biania. Biania tumwendete gavana Mutuma na inya. Kono kienu kai mwendete. Mwanikete mukaritie. Ni mwega, nani ibukumenya safari iria twinio? Ibukumenya safari iria twinio? 2027 Karombe etike senator wa Meru. Ni mwega, Mwathani amutharime. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tu wakati kwa yetu. Nani anataka? Kuna mtu mmoja. Ni sawa sawa? Mtu mmoja ni sawa sawa? Ende wito kwa mwaria maingi. Turenda kubanga utukaana. Mwanene? Turenda kubanga utureka atia? Turenda antu bonthe batonye ndene. Kwa heshima. Antu bonthe batonye ndene. Kila mtu aingie ndani, tafadhali. Na twathiria buu, tutakwenda antu bonthe barige miario.